Izinto odlule kuzo, nguwe wedwa waziyo amapha adlule kuwo. Ndifuna ube namhlanje sithi kodwa uYehova ebengakuthi balitsha libandla. Naku uYehova ebengakuthi ekusukeleni kwabantu phezulu kuthi khange abantu bangasukeli, bathi into abasesekhona namhlanje ngobukhona bakhe empilweni yethu. Sizabulela bazalwane, asakuqala nto ndikhe ndava kwenye indawo kuthiwa hours are different and times are different, but can we dedicate this time sibulele uYehova wemikhosi, sibulele uThixo amini kunaphakade? Ithi nagasebilapho ngeyasitwelisela, kodwa isandla sakhe siyasasiphila, sasithwala asekwabonapha sithwalwe. Khangela abantu abathweleyo, khangela abantu abathi Nkosi, ukuba ubengekhuwe engafela endleleni. Asingalibongi na igama leNkosi kwezi zinto zonke odibene nazo? But we have seen the goodness of the Lord in the land of the living. Uyakwazi uba ngenyawo. Shall we stand on our feet? Uba ukwazi ungabi nawari, whichever.